Sun hong pha. Ei pau bang khen chiang a, greetings a dia kha kizang siam khol lou maw le. Hi, hello, chihte lah ei pau i suah, ei pau hi chet lou maw. Ken kha Paite pau ngen hon zang di ka hi a, MIL Paite subject ahih ziakin a maw. Tuni a, kong kuan a san uh neuchik ka gen masa ut a, kei kha Thaikawi Lelpi editor hiai magazine, Paite pau a i magazine neih maw. Sahkhua toh kisai hilou, Christianity hiam religion toh kisai hilou, magazine i neih uh, tulai tak a om sun chi leh kigen khial lou di maw. Khateng tanchinbu hiai a editor ka hi a, ka min kha Valte Ginkhenpau ahi a, ka lawmpa hiai a, tuna phatuam ngai takin a, video na laksak a, amah kha i la siam, ei mite lak a la siam a i neih, Joel T Hanghal ahi a, lehkha gelh leh siam ahi. Tuni'n a, heutute deihsakna ka tang ua, hiai mun a class kha 9 to 10 join ahih leh leh poilou chia, khatvei lak di ka ngetna uh hi, heutute'n hon phalsak a, i heutupa bang leh om a, a tung uah kipahthu ka gen ahi. Tuni kha nidang a i class te bang dan a pailou ding, class 9 leh 10 a MIL subject pen va hoih kha lou ding, hileleng tuni a kong kuan na san pen uh kha laigelh poimoh ahi. Ei pau a laigelhtu tam sem, tam sem i om poimoh ahi chih kha gen ut a hong kuan ka hi uh chih kha na theih uh ka deih masa hi. I heutute'n a hun hoih hon piak ua Pathian zal a, hun dang bang i muh leh chu, i ut leh leng subject matter te leh, huaite leng, la ding bang a leh hong kuan theih tham chu hi maw. Hileh tuni a teacher nei na hihna uah kha huai lamte kha hoih ka sawm kei a, Pathian leh heutute'n a hun hoih hon piak uleh tunung chiat chu leh, hun i zat theih nawn leh leng, hih mawh hi tuan lou, gen mawh hi tuan lou chi ding a. Tuni'n a, relax deuh in om un la, relax i chih leng English hong hi pah maw. Hichi'n a, hi tentun lou in a, ana kisik gugu kei un la. Hichi'n a om hiuhiau deuh in a i zang ding a. Khovel a hi mihingte'n a i muh munmun, i zak munmun, i sim munmunte, i lungsim a om, kingaihtuah, kithei, kigingta maw le. Hilou maw? Tuni'n a hiai a podcast school lan kholai a na classmate te uh khat leh midang khat ana kina le uh, kua pen na gum zaw sim di ua na lungsim uah? Na classmate pen un a kinakpih pa bang mel hoih lua hia, ahihkeileh taksa hoih lua hileleng na lungsim uah om masa lou maithei maw le. Na classmate pa hiam khat na lungsim a om din, kare, chia huh dia kisa di, pasalte bang kha hichi pah fonfon di maw. Ban tha bang chi ut di chu. Bang ziak, niteng a i kikholhkhawmpih, i muh gige, i houlimpihte i ziak ei voi maw le. Hilou maw? A diktak a gen a, i nu leh i pa bang leng, i neu a pat a hon na khoikhawm, tu zing a nitak a i muh gige i ziak ua a pau uh kizui, a chin dan uh kizui maw. Huai zoh chiang a bang, mi sang a amau ki-it zaw ei voi. Hileleh i pian a pat in koi gam hiam a om in a i pate mu ngei kei leh a pau leh kithei lou di, it di zah a leh ki-it lou di. A dik hia leh? Hi, maw. Dik sim, dik lou sim chu. Hiaite tengteng kha bang ziak hiam i chih chiang in a, i kithuahpih tam louh ziak ahi chih nai chu. Huaiziak in a tuni'n a, bang ziak a Mizo late khong i lungsim khong om a sa kha kha i hia, ahihkeileh Mizo pau khong bang ziak ngaina i hia? A la siamte uh siam lou mahmah maw. Vanlalsailou a chihte khong a, a sa om ngiai ngiai chia, ei lak a Lamka lak a Lusei pau leh theilou ten huai a sa a hih dan khong chia ni mai chu maw. Lou maw? Ha? Tate naupang chikchik khong phone en saksak a nga, YouTube a en en chin i theilou kal a lupna lam a hichi ana om uai chu maw. A zak mun uh, a muh mun uh, a khoih mun un zou ei voi maw le. Hi mah lou maw? I pau khantou semsem hen, i late min sa hen, i chih leh, i pau naktak a i zat ding, i laite a, i paute a, lai tampi i gelh di. Huai kha poimoh ei ve, maw le. Hi mah lou maw? Tuni'n a, bang ziak a sappau bang ngai nai hia? Kholai a kimuh chiang, "Hi, hello, how are you?" Comfortable tak a zang thei hia, nuam tak a. A ziak chu i khankhiatna i neu apan in a zak, i heutute'n hon sinsak uh maw. Kizang tou ngar ngar ei chia kha, kisiam, kithei ei ve. Maw, hileh sapte va kihi tuan lou hileh va kizang. Huai chiang a kind words khong, hiai bang a, naupangte theih dan leh magical word chi chihte bang, thank you, maw, sorry chih dan deuhte type khong. Ei pau sang a, amau pau a i va zat leh baihlam zaw ta maw le. Hiai tengteng kha, i kisinsakna, niteng a i zak, i gente ziak hi ei ve. Huaiziak a kha tuni a kha, ka hong kuanna san uh chu, magazine khong bawltu khat hihna hi kisai kha thou ding a ka gintak ziak in a, tuni'n a laigelh lam i kipat ding ahi, chih kha chialpi hong bawl dia hong kuan ka hi uh maw. Tuni'n a, mi bangzah in a lai i gelh ngei ta, Paite pau na khut uh liak ua le. Ei pau na. Paite sese hi kei leu chih leh MIL Paite subject la te hi mi min a, ei pau na na leh gelh ngei uh hia? A gelh om nailou maw. Huaiziak a tuni a hong kuan ka hi uh. Ken a lai ka na gelh tung in a, nou dan deuh a pawl 8, pawl 9, pawl 10, pawl 9 khong ka hia na gelh. Pawl 8 khong ka hia chu zum lai mi sim dia gelh khe ngam nailou maw. Pawl 9 khong kong hih chiang a chu, hiai a saptuam bulletin te khong a hon gelh panpan ta kei ve. I gelh tung a kisiam zenzen lou, tun a i siam ta chihna hi kei lele. Kei kha ka min na za ngei dua mah, Valte Ginkhian Pau kha. Kei kha Paite lak a tua novel kha, leh ka laibu gelhte kha 11 lam, 10 val ei ta ve. Khangthak naupang chikchik na hi ua, thei kha lou maithei. I laibu ka na gelh dek tung lai in kha, ken kha, experience ana nei leh hi tuan lou. Hileh leng bang ziak a gelh ka hiam chih leh, nidang a pawl 9, pawl 10 khong hih lai a, notebook khong a ka na gelhte maw. Huchia saptuamte bulletin khong ka na gelhte in a confidence hon pe zek ei ve. A perfect hi zenzen lou, writing style khong leh a hoih hi zenzen lou. Hileh huai a i na gelh, a i na kisin tou ten kha ei a kingamna hon pia ei ve maw. Paite pau a ka novel masa penpen kha, Hoihnu Zalmanglian uh chi ve. Na za kha ngei uh hia? Hoihnu, Hoihnu bangzah na om ua lak a? Hoih kichi min nei na om uh hia? Hoihnu Zalmanglian uh chih bang ana gelh ing a. Huai chiang a kha, part 2 la hi thei thou ding, separate book dan a i tawi leh lei thei thou ding chia kha, Nang Kia Na Hi, chi khong maw. Nang Kia Na Hi, chi kha hi tinten. Huchi dante khong ka na gelh tou ahi. Hiaite ahi, ei pau a tangthu gelh i tawm luat ziak mahmah uh ahi chih hi. Ka gen thak ut a, ka na gelh khak ziak kha. Hiai magazine ahi tu tadin a Pathian zal in a mi thum leh li in a regular in a hon gelh zel ua. Khente'n a English apan a translate uh om a, khente'n amau own a suakkhia gelh uh om a. Hileh leng i translate hita ve, ahihkeileh ei apan a suakkhia hita ve, ahihkeileh thil tuamtuam hita ve, i gelh khiat himhim manpha hi, chih kha i thei di maw. Tun a mite'n a i pau, i lai ngaina hen, sim tam hen i chih leh i gelh tam di. Etsakna ding a, newspaper bang a kha, mi lunglut lam gelh leu chin kha, min a newspaper sim di kituh di ei ve ua. Hiai ka theihna mahmah khat kha newspaper a ka thu gelh zel, nidang in a ka na pe zel a. Julie oh Julie chih novel bang ka na gelh a. Na za kha ngei dua mah. Julie oh Julie kichi hiai novel bang a kha America a doctor nungak nou mel hoih mahmah mai. A sam la hoih, amah la hoih, a ha leh hoih. Lai chu. Huai mi nu tanchin hi'n chin. Hiai Julie pen kha, Lamka khopi a kha, doctor na sem dia hong kipe khe top thu ei ve maw. Huai thu bang, ahihkeileh a dang khenkhat ka gelh, Genthei Ka Hi Zongin chih khong, hiai a i singtang khua i tawn dan khong pansan sim a ka gelhte bang. Huaite kha newspaper a ka hih lai in a, mi khat in ka kiang ah hichi'n hon chi a. Mi khat in hichi'n hon chi a. Ka siam, ka siam louh thu hilou in a. Niteng a ana suak tou zel ahihman in a, mi khat in ka kiang ah hichi'n hon gen a. Na tangthu gelh ziak a ka newspaper uh zingkal teng a mang kou leh tang khalou ka hi chi ve. Kipahhuai, a lehlam ah. Amah a dia hehhuai maw. Omzia chu a newspaper la la lou mi a va sim uh. Huai story a sim uh ziak huai chu. Na man uh hia? Huailou a khat in kha, nang a tulai story pen hon pe gige chi'n a editor khat in ka kiang a. Story non piak gige ziak a kha, newspaper kha mi sim tulai kithalawp ua hi, chi ve. Kum bangzah hiam pai ta maw. Ken a kipahhuai sa ka hi, bang ziak chu, bang ziak chu. A ziak bel, mi'n a i laigelh sim ut ahih manin a huai nuam mahmah ve maw. I laigelh khong sim di om kei leh uthuai lou maw le. I laigelh khong mi piak cha, sim pehlou, sim pehlou chi leh chu a nop leh nuam lou di maw. Zumhuai di. Huaiziak a kha laigelh kha hoihtak a i gelh nak leh mi lunglut ahi. Maw, huai a lunglut pen uh ziak a kha i pau ana sim kha uh, i laigelh dan a gawm a paihte maw, huaite tengteng kha ana en uh eive. Huai kha poimoh mahmah eive. Huaiziak tu zingkal in a tangval tampi ana zah ka thei kei a om a, nungak leh bangzah hiam tam khop i om a. Hiaite tengteng in na ngaihtuah thak di uh chu. Tu khovel a sappau nasatak a khangtou, vaipau leh khangtou, huchibang a i pau i ham pen manglou a, a khantouh di deih leh lai i gelh ding. Tuni a laigelh pen ka hon nak gen a, a gelh kia hilou lai ahi. YouTube khong bang a leng mi et nop ding a lunglut huai thute khum khiat di maw. Local channel khong a leng hih khiat di a poimoh leh. A et thoh bang leh poimoh, a sim a sim thoh leh poimoh, a gelh a gelh thoh leh poimoh. Literature i chih chiang in a, literature i chih chiang, thil teng uap eive. Etsakna ding a, lai na gelh leng literature ahi a. Laigelh hilou, la a na sakte, huan a a thu a na gente, huai tengteng leh literature eive. Literature huap lian lou mahmah maw. Huaiziak a tuni a, nang siam zong khat peuhpeuh zang a kha tuni a, i pau, i lai, i khansak poimoh ahi chih hon chial nuam ka hi. Maw, tangthu gelh chih khong kha a nop a nuam eive. A lehlam tak a hiai a nop dan leh a gelh ding dan chihte pen hun lem i neih leh tunung chia awl in i gen dia, tuni'n huai lam saupi sukha kei dia, neuchik chu i sukha thou dia. Tuni'n a ei pau in a laigelhna om nai kei uh a bang ahi. Huaiziak a kisin ding ahi. Ken a ka gelh tung in a, mi'n a ka laigelh pen kha ka notebook khong mu in a ana sim kha leh zumhuai di ka chi a. Laimal ka phuak tawm a maw. Laimal ka phuak tawm a, A toh kikim hiai, O toh kikim hiai chih dan in ka hih a. Huchi khong in ka kizil a. Kei chauh in sim thei, maw huai pen kha. Midang in sim theilou. A ziak chu ka lehkhabu a ka gelhna pen kha mi khat in a sim kha leh etsakna dia. Ka tangthu gelh a, nungak khat ka ngaihdan thu bang ana om kha thei chu maw. Huai minu ek teh zen in ka ngai ahi, chih bang. Huai minu ka muh louh chiang in a ka ang ka malim kei, chih bang leh om kha thei ahi chu. A om chihna hilou maw. A om chihna hilou, om kha thei ahi chu. Numeite kia gen huai pasalte chi ni. Huai mipa himhim a mit hah leng ngaihhuai ka sa. A ban tha bang i et chiang in a gap tittet a, chih bang maw. Numeite'n a huai bang gelh hi leu chin, mi muh di lau lai di maw le. A dik hia leh, naupang deuh lai chia. Ngaihzawng chu na nei giaugiau ta maithei nau a, kon naupang zaw, bawl zual dia. Ngaihzawng neite khut lik dau a. Na vek ua nei nei ve ua maw. Khut lik lou. Huaiziak a kha, ken kha huchi'n a ken na hih a. Hileleng, i Paite laigelh dan i chiam, i pau, i pianpih laigelh dan, laimal toh kituak dia equivalent letter bawl tawm a ka hih ahi a. Kei hih dan in hi un ka hon chi het kei a, hileleng, kizil un laigelh chih kha hon hanthawn nuam ka hi. Maw, lehkha toh nei pau na gelh ngei uh hia? Lehkha toh nei pau a gelh bang in thil hi a hih thei ve. Khatvei kha nupa kiten kum 50 chinna va hoh kei ve. Pasalte'n ngai ua. Tunung chiang kum 50 kitenna khong zite toh, kiten nung kum 50 khong mel mu thei dia na kikoih di uai. Huai a ka hohna khat a kha bang om hiam chih leh, inntekpa'n a hun hon zang ta a. Ka lawinu'n a lehkhathon khat ka piak hoih ana sa lua a, chi a. A gen dek chia kisuanglah zel a, nui phulphul a. Huai a hon dawn kikna tuh, na lehkhathon ka muh a kipanin ka lungsim ah na om den a chi chi ve maw. Bang gelh ahia chih pen chu kigen khe lou ahih chiang a kithei lou ve. Laigelh in mi lungsim zou a zou ve. Khovel a revolution hat taktak te en leu chin, laigelh tungtawn khawng ei ve. Huaiziak a hiai mi pan leng a zi kiang a bangchi gelh a kithei lou ve. Phuahtawm sak ta zenzen leng. Lianu aw, na tongdam nem nou. Na tongdam nem ngeingei, ka bil kha dai bang theng thei lou e. Chi ta leh maw, la pau hong hi ta. Huaiziak a tangval lam ten huchia hon khak chia kha, a sin nuam e voi maw leh. Lia Kim nou, na mel etlawm tak mai ka muh ni a kipanin a, ka lungsim ah na tham den ahi, chih chiang a chu, a sim kha tuh a dia hehhuai nawn lou maw leh. Hilou maw? Huchibang mah pasal khat in a gamtan chin hon gelh tai ve. Huai khua ka hoh a, a khuate hi a nuam mahmah a, tui nek a hoih mahmah mai a, a khua uh i lut tung na tui zeu ana kikhoh pah a, a ging selsel a. Huchia i hon gelhte kha a simte a dia zak nuam ei ve. Huai i hon gelh chiang a kha mite lungsim zou. Maw leh. Julie aw Julie ka gelh lai in a, mi khenkhat in a min uh Julie chih ana behlap ei ve ua. Maw, ka lawm hoih mahmah khat in chu kimuh chiang a zi nei ta lou di maw ka chih chiang kha, Doctor Julie bangbang a mi hoih ka muh chiang nei pan di. Chiamnuih la hi la hon kap cheuh kawm a hon gen maw. Doctor Julie bangbang. Mi khat in a WhatsApp hon khak in chin, na laigelhte sim nuam lua in chin, ka tanu nu in a, a min ding a Julie chi ahi, chi. Hiaite tengteng kha kiphatna dan a ka gen hilou. A taktak a thil tung. I laigelh in mi a zoh dan maw. Huai kha poimoh ve. Kum 50 a kiten nung ua a hon gen khiat bang, kum 50 paita a thu. A nungak nu in a, a pasal ding laithon a muh masakna pen hichi tuak ahi. A lungsim a om den chi ve. Huaiziak a hiaite poimoh. Laigelh poimoh ahih dan lam ka hon gen nawn ding a. Laigelh bang ziak a poimoh leh, hiai first line te om maw sim huai dong di. Laigelh poimohna khat hon gen ua leh. Ha? Ahihleh, na subject bu te uh a gelh tuam kei leh, na thei diam? Tuni a subject bu tengteng a gelh tuam kei leh, class kila theilou di ve maw. Buaihuai mahmah di maw leh. A vai zual a dot da, class, smart class chihte leh. Huaite a dia leh, ana bawltu, ana gelhtu ngai maw leh. Hilou maw? Hichia, hong om mai hilou ve. Nothing comes out of nothing, chia science a toh kituak a i gen dan deuh. Bangmah lou bang a, apat a thil hong piang om mawk lou ve. Huaiziak a kha, ana prepare uh, ana bawl uh ngai ve. Huai bangbang a kha, laigelh poimoh ve. Sakhua himhim khovel a en leu chin, a gelh thou ana kemsak di ve. I Bible kia hilou. Muslim te laibu bang a kichi a leh, second line te. Islam te book kha, Muslim te laibu bang a kichi a leh. Quran. Quran bang leh kichi, Quran maw. Laibu book, ana nei uh ve. Hindu te a la pasal te thei thei. Vai te a chi mai ni, ei ni vai chi suk mai a. Hindu te a, Hindu sakhua te a kha. Bang a kichi a leh. Numei te. Vai te a kha khat kia va gen theih leh chu om chiah lou. Veda chih khong ahihkeileh Gita chih khong hi tangpi ve lou maw. Huaite kha a holy book uh hi nawn ei ve. Kei bang ka neu chik lai a kha, naupang chik ka hih lai a kha, hiai Ramayana tanchin khong ana gelhte uh kha school a kitawi. Lung a kilunglut mai, sim a kisim. Huaiziak a gintaksa a story bang tampi kithei lou maw. Zawngleng na thei uh hia, zawngleng? Monkey flying. Zawngleng na thei uh hia? A mei om leng, huai mual lim ni cha tawi a. Public carrier truck khong a gelh zel uh na mu uh hia? Ha? A muk kha zawng, a mai zawng. Na mu kha ngei uh hia? Ahihkeileh Ganesha, a lu sai, sai nou lu, a pumpi mihing chih khong. Hiaite tanchin khong, I va et chiang a chu a lim a chu mulkimhuai bang. Hileh a story bang hiam sim chia gelh siam un chin lung a lunglut huai maw. Khovel a sakhaw laibu liante en le chu sakhaw liante le chu laibu nei vek uh ve. Hiai na etsak chu poimoh ahi chih kichian maw le. Khovel a laigelhtu koi gam a hong kipan din na ngaihtuah ua leh pasalte. Khovel a laigelh kichi koi gam a hong kipan deuh din na gingta ua? Na in khang ua maw? Ka insakte maw? Numeite la. Laigelh kichi hong kipatna kha Sumerians te apan kichi ahi ve. Hiai Sumers kichi mite om ahi ve ua. Sumers kichite chu na theihsiamna ding un a, Mesopotamia gam, Mesopotamia i chih chiang tulai Iraq i chihna lak khong maw. Iraq na chi uh hia, Iraq na chi uh hia. Ha? Iraq gam khong, nidang lai Mesopotamia kichi ahi ve. Mesopotamia kha bang chihna leh pasalte. Mesopotamia i chih chiang bang chihna, the land between two rivers, Euphrates te khong, Tigris te khong chia a paihuai kalte tuah gam kha bang kichi. Mesopotamia kichi ahi ve. Huai gam kha Babylon khong, Assyria gam khong i chia kilem suk hi ven maw. Huai kim lak ahi ve Eden huan i chih khong bang leh maw. I neu lai a Eden huan bang vanlaizawl khawm di kisa leh kilawm maw. Khovel mah ana om ana hi ahi ve. Hiai ka gen nop chu huai gam kim lak a Sumer kichi om ahi ve ua. Hiai Sumers kichite'n kha BC 300 lam a, 300, 3100 ka chihna. Huai lak vel khong a kha ana nei khin ta uh chi ahi ve. Amau style of writing chu cuneiform i chih, ken chu heitang bangbang ka chi mai a maw, i chih dan deuh khawm zet zot te kha. Huai chiang a, huai mite in kha writing system ana nei un chin, amau kha the oldest form of writing kembittute ana hi dan ahi ve ua. Khovel a pau lui penpen bang ahi dia leh numeite. Pau upa penpen. Hebrew khong chi uh ve mi khenkhat in. Ana hi dek lou maw. Huaiziak a kha Eden huan a Adam leh Evi pau zat chu bang ahi dia. Ha? Ale. Hiai Sumer mite'n kha laigelh dan ana pan khia un chin, huchia hong pai tou. Hiai Egypt te bang leh hi thou ve. Tuni a Egypt te'n a khovel hong kipat dan khong amau pau hieroglyph kichi maw, hieroglyph kichi zaw hia bangchin na pronounce ua. Huai, hichia kigelh belbual te kha. Pharaoh tomb khong na mu ngei ua, pyramid chih khong. Huai a kigelh te kha. Lekha gelh nasatak a laigelh ana koih ziak ua a tanchin uh kithei ahi ve. A han pyramid chih chu Pharaoh te han hia. Pharaoh chih chu Pharaoh chih nawn chia bang mi khat min hilou in a, a kumpite uh min title ahi ve. Roman kumpite min Caesar, Kaisar i chih dan deuh a maw. Huaiziak a hiai mite'n kha a han mual, a han mun khong ua, laigelh uh chia, bang khong thil gelh un chin huaite a kha, a mi si pen kua hia, kua sikha, sikha ka chih chu slaves, bangzah toh vui a om ahia, bangbang toh vui a om a chihte khong kigelh hi. Hichibang a ana koihte uh ziak a tuni a kithei ve. Ei lawi chu, ana kichangkang lou deuh na na chu bang a leh. Nidang lai a i pu pa te'n kha laigelh dan ana nei uh chi ahi ve, tua Roman script hilou maw. Laigelh dan ana nei uh kichi ahi ve. Huai laigelh dan ana neih pen uh kha bang hiam chih leh, a laigelh dan ana neih pen uh kha savun khong a ana gelh khia uh, singhawng khong a ana gelh khia uh chi ve, singhawng keute maw. Ana gelh khia uh. Ahihleh, huai savun a a gelh khiat pen uh kha, ui in savun khong duh hi ven maw. Ui in ana kei in chin ana taipih chi ve. Huaiziak a, ei lawi script ana mang. Bang, a script bang ana zang ua kithei lou ve. Meitei te'n a tua kha, a hih thak uh, Meitei Mayek. Na thei uh maw. Huai kha a zil tawm uh ahi ve. Huai ma pen kha, Bengali script zang uh maw leh. Tua kha Meitei Mayek zang ta uh ahi ve. Ei a dia sikha laimal dia, sikha laimal sawn hi ta maw. Buaihuai deuhdeuh. Hileh tu khangthak te'n chu, a thak pen tawn chu nuamsa ta uh maw. Ei lawi na kinei lou. Pauchinhau hun a kha, mang hon nei in chin, vision hon nei in chin, hon muh pen. Huai hi ta mai, script kha. Tua i zatzat pen Roman script kichi ahi. Nidang lai a, kho hausa, Tedim gam lam khong, hia Burma tulai a, Burma i chihna lam a. Hausate pau a, bang pau kizang hi din na gingta ua leh. Hausate pau. Ei a dia chu i kumpi khat dan uh, maw, kho hausate kha maw le. Huchi dan deuh. Hausate pau chi om sak ei ve ua. Tulai hi le, official language dan ana zat uh. Bang pau hi din na gingta zenzen ua le numeite. I khangthang thu bang un na sim khak uleh. Pasalte na thei uh hia? I khangthang thu ua kha hausa namte pau zat kha Teizang pau. A nei dan ei chu. Na thei uh hia Teizang pau? Ai tu sosong nai va, ko kaling, chite maw. Na thei uh hia Teizang pau kha? Ka sang nau mahmah, chi khong maw. Huchi dante kha, Teizang pau ve. Huai kha, ana hi thep tu pe ve, hiai pen chu leng na general knowledge maimai dia kon gen dan, i koih zual dia maw. Huaiziak a, laigelh khong ana kem bit te a khangthu bu bit a om ei ve. Tua etchiakna din a, Khupching leh Ngambawm bang, a mi a gelh tuamtuam zungzui a tuam ta maw. Ken a Nau Oih La kichi kha laibu ka na bawl a. Nikum zek in a. Nau Oih La leh naupangte kimawlna late ka chi a. Khapi aw hong kia, hong kia na koi zawn na tat chihte maw. Ahihkeileh ka gal a singsat keukeu kuan ahia chih khong. Ahihkeileh ka innsung a si khapi aw chih khong Nau Oih La chihte kha. Huaite tengteng kha. Ka hong kaihkhawm taktak chiang a kha. A buai, a buai huai ve. Hiai khote theihdan ana tuam. Hiai khote theihdan ana tuam maw. Hiai mipa theihdan ana tuam. Hiai minu theihdan ana tuam ei chu. Hiaite tengteng bang ziak? Written records hoihtak i neih louh ziak ei chu. I pu pate'n a ui khong a savun lai ua na tuahsak tel lou hileh chu maw. I script ua hoihtak na gelh khe ding chi ana om di. I theihdan uh kilual di ei ve le maw. Hilou maw? Huai dan kha poimoh ve. William Shakespeare in a ana gelhte khong in mi a zoh dan, den chia i gen zaw ding a. Tuin a, laigelh preserve poimoh i dan kha. Huai a theithei huai nawnna khat kon gen nawn ding a. Khovel khangthu himhim en leu chin, hunpi leh talian nih a khen thei ve. Khat chu bang, prehistory maw. A khat pen bang, history. Prehistory chih chia bang, written records om ma a tengteng prehistory kichi maw le. Written records om nung a tengteng kha bang, history maw le, a dik hia le. Tawi kha lou maw, sim kha lou maw. Prehistory leh history difference kha. Na sim kha ngei uh hia? Sim kha lou maw. En leh i khovel khangthu bang leng prehistory gelh thoh a om ma. Huan a history gelh thoh a om nung chih om ei ve. Akbar te tanchin khong vaite'n a i chi hiam a, Muslim te chi zaw hiam a, amau hun laite ana gelh khia uh tam a tam. Tun a New Delhi a va hoh leu chin Red Fort. Bangzah na va hoh kha ta uleh Red Fort a? Red Fort a va hoh leu chin a mun bang ana puah un chin, pindan a huai a, Akbar te, Asoka te, gamla a paina uh khong a lim toh, a history English a gelh detdet a hi uh, room khat apat kilut, a paidan uh a limte ki en phei, ki en phei, hichia et theih ta ei ve. Hiaite tengteng kha amau written record hoihtak ana neih ziak ua hi thei ei ve. Tua ei a bang Khupching leh Ngambawm bang i theihdan kibang nawnlou maw. Ahihkeileh Thanghou Liandou bang i theihdan kibang nawnlou maw. Temtatpu te na thei uh hia? Temtatpu. Kaikuang in Temtatpu chil va dawt chih na za kha ngei uh hia? Ei pau kha, ei pau mahmah a gelh poimoh ahi chih lam tun a kon gen nawn ding a. I pau a, ei pau mahmah gelh poimoh. Laigelh poimoh ahihdan kha saulou gen ta in ka kingai a maw. Tun a ei pau mahmah record poimoh ahihdan kon gen nawn ut ahi. Bangziak a ei pau mahmah ei tanchin gelh ngai hiam? A ziak ahihleh sap pau a i let zel a, i leh zel hang in a, a hihna zahzah kilet kha theilou ei ve maw. Ken leh ka na hih dek ngei a. Omzia chu ei pau a tangthute English a leh di chih na ka hi a. Mi khenkhat bang leh ka dong a, amau leh a ngap kei uhi. Khenkhat ten short story khong gelh zel ua, a let zel ua. Hileh a hihna zah gelh khe khollou ei ve. Etsakna dia, sap pau a kha tangthu khat ei pau a om in chin, ei tangthu, ei khanglui tangthu khat kha, Kelta Chilpol, chi om ei chu. Kelta Chilpol bang chu sap pau a leh di dan omlou maw. Ka na let thei uh hia, pawl 9, pawl 10 nei tam, na let thei uh hia leh. Huchi dan deuh. A zahmoh thil, na sa kha mawk deuh zahmoh thil lou, i tangthu om taktak ei voi. Maw. Ahihkeileh Tommy tangthu chih khong maw. Huaite khong. A nalhna zahzah va gelh khiat haksa tampi om ei ve maw. Huaite kha poimoh chu. English a bangchi zong tengin a kituahpih di zong le chin le, i culture, i tradition khong ana kibat louh chiang a, amau ana zat ngeilou thumal khong om pahpah ei ve. Huaite kha a hihna zahzah va leh khiat hak a haksa maw. Hilou maw? Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e chih bang. English in a equivalent a kilet zel a. Free translation a chi mai ua. Let chu let tham huai hi leng a hihna zahzah a thu ka let kha theilou ei ve maw le. Kuate hiam gen ka zak ngei neu lai pek a pan a. Pu H Chinlang maw. Huai mihing bang a tel hiam chih la. Mihing bang a tel hiam Thianmang. Support du ya le. Huai la bang kha sapte leh leh khiat zel sawm uh chi uh chi ei ve. Hileh a hihna zah let khe zou lou a chih hial khop ua la hoih ei ve maw le. Na za kha ngei uh ya. Huaiziak a i late hi hen aw, i tangthute hi hen aw, a hihna zahzah a gelh khiat chih kha English a haksa tampi om ei ve. Huaiziak a ei pau mahmah bang a leh i gelh khiat ngai maw. Maw, a kawi ngiungeu a chih bang sappau a gelh hak maithei maw. Kawi ngiungeu a, bangchi gelh ngiungeu dia theilou maw. English medium a hoih dia khang khian ei na thei simsim dia chu ka thei kei a maw. Maw le. Hilou maw. Khupching leh Ngambawm tangthute khong English in let din kisa ve ua maw. Khupching leh Ngambawm tangthute khong bang. Lungmulte khong. Ahihkeileh huai a bang a, a sih nung tangthu a huai in bang tuang pek tung di khong a zatte khong uh bang. Huaite bang. Sappau a a kituahpih chetchet omna diam chih bang maw. Ngaihtuah huaipi om ei chu. A ziak chu, ei gam a om, sapte gam a om khaloute kha, khenkhat kha amau a hi khalou thei ziak maw. Huai dan ahi a, huaiziakin a, tuni'n a, ei pau mahmah a laigelh kha poimoh ahi. Hiai magazine ka hih zel ua, ei mi laigelh kha, a ut pen piak thei ai kichi hangin a, regular taka pe zou mi vang mahmah maw. Huaiziak a tuni a, ken a muhdan in a, ei mite laigelh kitawm ahi diam, chi nuam simsim ka hi. Huaiziak nou khangthakte'n a laigelh hong kisin unla. A gelh maimai hilou, gelh siam di maw. Gelh siam di. Vaila khong en leu chin, New York khopi khong a Shah Rukh Khan te khong kha min a minthang mai uh chu maw. Acting siam uh chu, dialogue siam uh chu. A late uh leh nalh ei ve maw le, hilou maw. Vaipau na siam uh hia, hiaite, pasalte. Vaila sa uh nei ve maw. Sappau na siam uh hia, thei. Siam leh hi maithei, hileleng, sa uh nei ve ua. Bangziak a la kai uh hoih, a la thu hoih maw. A thu sang a leh, a la kai mahmah hoih diak maw le. Hilou maw. Huaite'n hon zou ahi. Huaiziakin a, hiai hi tuni'n a kon hanthawn nuam a. MIL subject na na lakna uah, thadah het kei unla, naktakin a na pang unla, naktakin a bang muhna di kia hilou. Result a suah chia, 99 mu, ei pau gelh siam ngelh lou khong, i om maimah di lauhuai maw. Huai di hilou, 99 leh mu ni, 100 leh mu ni, ei pau leh gelh siam ni, a gen leh siam di maw. Tuni a upa lamte'n a gen sek uh chu. Mipi mai a thugen tamtakte'n a Paite pau zang siam lou ahi chih khong khangthakte hon genna uh hi tai ve. Maw, huaiziak a hiai kha i puaknat mahmah ding, i kisin ding. I school kai sung a, sappau zat hun sung a zang mah ni. Ei pau class i lakna hun sung a, huai leng ngaidau tuan kei ni chih hi kon chial nopna ahi a. Huai dan ahi a, huaiziak tuni'n a, kisa thak un chih kha kon chial nopna ahi. Kei hiai a ka hong din ziak a laigelh siam penpen hi tuan lou ka hi. A thei penpen leh hi tuan lou. Hileleng tuni a khangthakte'n a laigelh i ngam ngai ahi. Khenkhatte'n a Paite pau a laigelh haksa, English ka comfortable zaw chi ve ua. Nuam ka sa zaw chi ve ua. Hileleng, hoih e, huai leh se kei, siam di mah hi, pau dang leh theih di, siam di, gelh leh siam di. Hileleng, i pianpih mahmah leh siam ngai ve maw le. Hilou maw? America va khosa in a, ei pau mangngilh khial khop in om le chin leh, hiai mipa India te ahi chih hi veve di nei ve. India te ahih chiang hong kisui nawn di, vaite hon kichi ngeingei lou di maw. Ei mi mah hong hi tou di. Na man siam uh hia ka gen nop kha. Huaiziak a i pau pen ngaihdau khak di ka lau mahmah a. Mun khenkhat a magazine a kizuakna bang a kha, Nu leh pa khenkhat ten, taten deih hi napi, ana laisim zaw lechin hoih zaw inteh chih san bang a om ua. Huai bang hi thu kipahhuai lua hi'n ka ngai khol kei a. Taten deih thei chu leisak di. Khenkhat te lah a paten lei ut, taten sim peih lou chih leh om zel. Huai leh hoih tuan lou. Hiai i pau i lai a kigelh, hiai Thaikawi Leelpi sese lou leng, ngaihnatna chang i theih kha poi a poimoh ahi maw. I daily paper te leh si dekdek uh maw, i daily newspaper te leh si dekdek uh. Saptuam a te ahihleh khalam thil toh kisai deuh i ziak a kha hing zaw deuh hamham hileh kilawm maw. Huai leh sim lou pi a kilala hi lai maithei maw. A ziak chu mun tamtak a a bu min kon gen se kei dia. Ka muhna tamtak a ken a thei ut ka hih chiangin a, na sim suah ta hia bang ka chih om a. Hiai leh kila gige na ven kisim ngei kei chih tam a tam za kei ve maw ka maw. Na man siam hia ka gen nop kha. Huai i sim ngei kei leh kithei lou di. Mi sim nop i gelh louh ziak a leh min lei lou leh hi kha thei. Huai kal a mi mohpuak di om chiat hilele tuni a i thathak i kilak di. Ok. Pasalte, tuni a kong kuan san uh na thei uh hia? Ha? A ging zaw za ve hangin thei nawn kha nge chih na hia leh. Numeite kong hohna san uh na thei uh hia leh. Bang ziak a leh? Ha? Tuma zekin a, zanlam zekin a, Hermon a, a kingelh leh, lemon sak ziak hun a va kizang a. Huai bang a leng a nuam mahmah mai a, nou dandan a response a hoih mahmah mai a. Hileleng lai a hon gelh pah di uh chi zungzung lou. Ken leh, nouten tua gelh pah di hon chi lou kei. Hileleng tua na zakte uh na lungsim uah koih unla, na bil uah bat unla, maw. Lai gelh ei pau kha kisak di hi mah e chih na hon neih thei di uh. Tu hi kei leh zing ni thai ni ahihkeileh kum nawn a khatvei te hiai chikitu kha na hon sep suah ngei uh kha hon deih mahmah ka hi. Huaiziak lai gelh kisin unla, ei pau khong a leh lai nalh tak gelh thei ahi. Awle, en leu chin. Bang ziak a tuni a William Shakespeare lai gelhte khong, Romeo and Juliet chih khong, a bu a la kiprint, a film a la kibawl. A version tuamtuam om lai zaw. Bang ziak ahia leh hiaite kha a lunglut huai mahmah, a deih huai mahmah thute ahih ziak e. Ahihkeileh The Merchant of Venice, ya, i chihte khong. Ahihkeileh story tuamtuam. Indian writer te a bang leh Chetan Bhagat chihte khong. Na za kha ngei di ua mah, novel sim na tam di ua mah ka thei kei a. Sappau bang a leh strong na ut uleh novel te ha sim di ei ve maw. Huaite bang a leh hoih a hoih ei ve. Ka zohna dingin a, ka zohna dingin a, tuni'n a kon chialpihna uh hi thawnsak kei ding a, i pau i lai miten sim hen i chih leh, ei mahmah in a i puahphat ngai. Huai ding a lai gelh i kipat ngai, i pau khiat ngai, thu gen khiat ngai, i record mite ngaih theih dia i koih khiat ngai. Hiaite tengteng a ei siam lam zawng chiat ahi, pan la le uthuai ka sa a, MI class na na neihte uh hi ngainep het kei unla, hong hah pan zel un ka chi ei. Hiai a magazine lui tampi kon pia pua a, hiai hi a deihte lak theih di chi ding a. Hilele, a issue tuamtuam ahi a, hiai pen bang kha, huai 12 Fail pa film khong leng kibawl, huai pa om kha dia. Nou tan khak dandan na na lungkim di un teh, hi, an kihawm leu chin poilou. China. Bangbang na tang kha di ua mah. Hello. Issue tuamtuam ahi aw. Kei a bei dek zen a. Nou a, a tam leh nunglam a khak suk ua aw. Nunglam khak suk la. Copy te tam maimah ka hi, ahi a. Ana kihawm leu chin chia. A zohna ka bawl ut a, tomchen na dai unla. Tuni a hun hoihtak non piak ziak un a, school heutute leh a biktak class teacher tungah kipahthu a thakin kon gen a. Huan a, naupang i chi dia, hon naupang zu bawl, hon naupang bawl zual leh maw, nungak tangval te'n a, hoihtak a hun na hon piak ziak un na tungah kipahthu kon gen nawn ahi. Maban ah, Pathian in leh masak a heutute'n pha leh leh, kimuh zel i lamen ding a. A huchi kei tak leh tuni a i gen bang in a, laigelh i pau i ham mahmah maw. Huai hi, hong kisin tou un chi'n a kon gen nuam ei. Om nuam chiat ni leh. Bye bye.